Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droeneuh saban sari bansigom donya. Sesuai deungon janji lôn, lôn teruskan siaran langsung nyoe na kheueh penerangan-penerangan teuntang mandum peusoalan nyang meunyangkot uroe nyoe Aceh ka di dalam NKRI, nyang ka dicok otonomi, nyang ka dimeunyeurah oleh Peureute Malik dan rakan-rakan, dan meunan cit uroe nyoe mandum di Aceh nyoe ka beurjalan keumbali administrasi seucara propinsi, hana administrasi sibagai neugara. Nyoe nyang sabe-sabe lôn akan lôn sampaikan peusoalan nyoe. Kareuna pakon oleh para peutinggi GAM nyang meunyeurah nyoe hana disampaikan nyang seumusti jih, lagée seumusti jih hana disampaikan, kareuna memang awaknyan ka nikmat, ka nyaman deungon kondisi nyang na di Aceh uroe nyoe. Kareuna awaknyan ka meu-euforia deungon kondisi di Aceh uroe nyoe. Jadi, bagi awaknyan hana peureulée dipeutrang bahwa kondisi Aceh nyoe ka 100% dalam MoU. Nyoe hai-hai lagée nyoe kheueh nyang sabe lôn bi peunerangan keu droe-droe nyoe, walaupun dinoe mandum ka neuteupeue dan mandum ka tateupeue. Teuntée peu kheueh jeuet lagée nyan, lagée nyan laju? Teuntée peu kheueh tabiarkan lagée nyan laju? Nyoe kheueh nyang meubuat uroe nyoe tahimpon mandum peumikiran-peumikiran bansa Aceh. Seumoga peusoalan nyoe beutôi-beutôi transparan, jeulaih, na keupastian. Maka uroe nyoe di dalam memperingati atau taingat uroe wafatnya, meuninggai almarhum revolusioner rayeuk nyang na lam seujarah Aceh seuteulah masa-masa nyang ka lewat seuteulah di ITI, maka keumbali na tokoh revolusioner rayeuk lagoena, yaitu almarhum Al-Mukarram Teungku Hasan di Tiro. Teuntée saban-saban taingat gobnyan ka 12 thon ka uroe nyoe geutinggaikan geutanyoe. Teuntée le that hai nyang geutinggai, terutama pendidikan-pendidikan politik ideologi Aceh Merdeka dan pendidikan-pendidikan persoalan-persoalan Aceh saboh bansa dan persoalan-persoalan Aceh hanjeuet sibagai bansa nyang di bawah penjajahan, apalagi di bawah pengkhianatan. Nyan didikan-didikan wali nyang sangat luar biasa, geubuka mata, geubuka hati bansa Aceh, kemudian jaga. Di dalam proses nyan mandum saban-saban tateupeue dari deklarasi phon 1976 dan kemudian sampai kekuatan bansa Aceh mendukung perjuangan nyan sangat luar biasa, siap berkorban harta, korban segala-gala jih, dan nyawöng sekalipun siap berkorban. Rakyat kompak, rakyat bersatu, saboh misi, saboh tujuan, ingin takeumbalikan keujayaan Aceh, ingin takeumbalikan seujarah Aceh, bahwa bansa Aceh nyoe saboh bansa nyang merdeka, bansa nyang berdaulat, kon bansa di miyueb penjajahan, kon bansa di miyueb pengkhianatan. Ketika dihadapkan oleh penjajahan, oleh pengkhianatan, maka bansa Aceh hana geuseungab, Geubeudôh sabe-sabe geulawan, sambong-meunyambong geulawan, sampai peunjajah dan peungkhianat plueng dari tanoh Aceh. Mari sigohlom talanjutkan saban sari geutanyoe dalam taingat nyoe, mari geutanyoe tabaca, takirém doa deungon seuragam Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi shalli wa sallim wa barik alaih. Syedara lôn, bansa lôn bansigom donya. Teuntée u mandum geutanyoe nyoe ka meuleukat sibagai bansa, bansa Aceh, kon bansa laén, kon suku laén. Jadi, bansa Aceh nyoe ka geuteupeue droe. Bansa Aceh nyoe geutusoe droe bahwa saboh bansa, kon kheueh saboh suku nyang udeb dinoe lagée ka udeb di Aceh sibagai propinsi. Nyoe kheueh uroe nyoe tageurakkan keumbali. Tageurakkan keumbali bahwa peusoalan Aceh han seb sibagai peusoalan untuk tamong lam NKRI. Kareuna nyoe meunyangkot deungon ideologi peujuangan nyang ka beujalan 30 thon leubeh, geutanyoe saléng korban, mengorbankan diri, mengorbankan harta, mengorbankan teunaga, mengorbankan pikeran dan nyawöng para syuhada ka geukeureubeuen, kon kheueh dalam peungorbanan nyan untuk propinsi, tapi peungorbanan nyan untuk kedaulatan hareuga maté. Nyan ka lheueh dimeusumpah ureuëng nyan. Nyang inoe ka peukong sistem propinsi di Aceh. Nyang peureute ureuëng-ureuëng nyang dalam DPRA, DPRK, nyan u mandum ureuëng-ureuëng nyang ka peunah meusumpah mayoritas. Mungken hana u mandum, tapi bansa Aceh walaupun hana u mandum geumeusumpah, tapi ka geudukong sumpah nyan sibagai tanda simbol bahwa siap bansa Aceh bersama-sama untuk meneruskan misi dan visi dari deklarasi almarhum Teungku Hasan di Tiro. Namun uroe nyoe para nyang tapeugah barokon panglima gagah-gagah raya lagoenoe, malah geularang soe-soe mantong nyang seumah merah putih, soe-soe nyang ikot upacara merah putih, soe-soe nyang dukong sistem propinsi di Aceh, nyan jeuet keu musoh paleng raya lagoena. Malah dikecam jeuet keu peungkhianat, cuak, jeuet keu cuak. Maka keutika nyan ka dicap, maka ureuëng nyan walaupun sambil geulewat, sambil peue mantong geukalon atawa peue, bék tapeugah geuseumah merah putih, bék geupeugah geuhoreumat merah putih, bék tapeugah geucok gaji jeuet keu ini jeuet keu itu. Nyan langsong dicap jeuet keu cuak, nyan ban dot krin masa nyan, soe mantong nyang hana dukong peujuangan Aceh Merdeka, maka ureuëng nyan dianggap kon ureuëng Aceh dan kon bansa Aceh. Nyan ban kreueh dot krin. Tapi uroe nyoe peue nyang teujadi? Nyang teujadi uroe nyoe panglima nyang peunah pokoh takue ureuëng jeuet keu cuak, uroe nyoe awaknyan kheueh nyang seumah merah putih. Nyan lôn ulang-ulang. Awaknyan uroe nyoe nyang peukong merah putih di Aceh. Uroe nyoe awaknyan nyang peukong NKRI di Aceh. Nyan keuh awaknyan. Jadi nyoe peureulée talakée tanggong jaweueb. Bék jak meuhiem. Nyoe ka peugah lom beundera jeuet peuék lam geudong DPRA, tapi di luwa hana peureulée. Tok lam geudong DPRA. Hai, meunyoe peugah beundera bintang buleuen, berarti nyan simbol neugara, wajéb bagi bansa Aceh menjalankan sistem neugara droe, yaitu berdasarkan hukum Al-Quran dan Hadis. Nyan meunyoe ka tapeuék beundera bintang buleuen. Tapi meunyoe mantong peuék beundera bintang buleuen pat mantong neupeuék, kemudian sistem neugara mantong tapakék sistem neugara RI, nyan hana arti hai apa, hana beuguna. Nyang na beundera bintang buleuen sibagai simbol neugara ka jeuet jianggab sibagai simbol provinsi. Nyoe sangat beubahaya. Nyoe sangat beubahaya. Jadi bék ka lheueh kapeubloe ideologi Aceh Merdeka, kapeubloe mandum-mandum, kapeubloe beundera-beundera, beuleungkab jeuet keu provinsi. Nyoe geutanyoe sangat hana tateurimong cara-cara seumiki lagée nyoe. Maka geupeugah lé wali, geutanyoe harôh carông, harôh tateupeue cara seumiki meurdehka. Seumiki meurdehka adalah membuat sistem neugara droe. Nyan pike adalah sibagai pike meurdehka. Dan peujuangan wali geuyue seumiki kon jak peugöt provinsi, tapi geuyue peugöt neugara ilée, baru di bawah neugara na provinsi-provinsi, na wilayah-wilayah. Uroe nyoe saboh neugara Aceh ka jeuet keu provinsi, ka jipeubiet dan ka tatem lé tanyoe mandum sinan uroe nyoe nyang na di Aceh. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droe syedara-syedara lôn. Jadi, nyang peureulée takeuneuk peugah uroe nyoe, peu kheueh neutem lagée nyan mandum bansa Aceh? Meunyoe hana neutem, beudôh keumali mandum. Mandum lintas beudôh. Nyang peugah droe di luwa nanggroe, baik nyan suaka politik pat mantong, sampoekan bak bansa nyoe bahwa seulamatkan sistem neugara Aceh, seulamatkan ideologi Aceh Merdeka, seulamatkan tanoh ié, seulamatkan huköm agama Islam di Aceh berdasarkan Al-Quran dan Hadis. Nyoe nyang peureulée lôn teugaskan bak ureuëng droe. Meunan cit nyang peugah droe Yusra Habib nyang ka na uroe nyoe sibagai PM, peue tugas PM? Ateueh dasar peue? Meunyoe memang ateueh dasar neugara, beuntuk sistem neugara. Bék PM tanpa neugara, harôh na sistem neugara. Maka keutika ka na sistem neugara, keurahkan u mandum posisi-posisi sistem neugara. Na meuntroe-meuntroe, Menhan, meuntroe dalam nanggroe, meuntroe luwa nanggroe, dan seterusnya. Nyan cara pike meurdehka. Nyan nyang geuamanahkan. Dan wali ka geubeuntuk sistem neugara nyan, tapi jipeuhanco oleh Peuté Malik dan rakan-rakan. Nyoe harôh neupaham di ureuëng droe syedara sulot. Meunan cit Gurée Raman nyang geupeugah inoe TAM, peue dasar TAM? Peue sibagai teuntra tanpa neugara? Peue keuh sibagai pasukan untuk peugeurak lom masalah Aceh Merdeka? Maka cara pike meurdehka, meunyoe na keu teuntra, berarti na sistem neugara. Nyoe harôh neupaham. Nyoe cara wali geupeurunoe geutanyoe. Pike meurdehka kiban. Teuntée le that cara pike meurdehka, syedara-syedara lôn mandum. Nyang sangat peunteng, cara pike meurdehka harôh takeumbalikan sistem neugara droe sibagai neugara nyang beudaulat masa dari Iskandar Muda sampai masa di nyoe. Nyoe harôh tajalankan. Meunyoe hana tapike untuk sistem neugara, berarti nyoe keu lagée nyoe dinoe. Pike sistem neugara, pike peugah meurdehka, tapi hana pike seucara kiban Aceh nyoe beumeurdehka. Nyoe kheueh nyang geuulang-ulang lé wali. Maka uroe nyoe geutanyoe ka tapeulaloe droe teuh dalam NKRI, ka tapeulaloe droe teuh dalam otonomi, ka tacok jabatan gubunur, bupati, nyan peukong huköm NKRI, nyan kon pike meurdehka. Jadi bék jak peubangai bansa lé, bék tarobah cara seumiki lé nyoe. Jadi hana troh pike keutika nyoe hana tapike beurdasarkan peugöt huköm droe teuh di Aceh. Bék lé meucampu-campu deungon huköm gob, nyan cara pike meurdehka, syedara. Nyoe nyang geutitipkan lé wali uroe nyoe, syedara-syedara. Tapi uroe nyoe ka dihancurkan oleh Peuté Malik dan Muzakir Manaf, syedara-syedara lôn. Teuntra dibubarkan, nyan adalah jantong cara seumiki meurdehka. TNA agam, TNA inong dibubarkan, beudé dikoh-koh, nyan adalah saboh peungkhianatan nyang paleng rayeuk dalam sistem neugara. Uroe nyoe dihancurkan neugara, dicok otonomi, nyan simbol-simbol peujuangan neugara ka dipeugadôh mandum oleh Peuté Malik dan Muzakir Manaf. Nyan ka meuulang-ulang lôn sam. Nyoe peusoalan Aceh uroe nyoe. Nyoe peusoalan Aceh uroe nyoe. Harôh neupaham lé ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn mandum. Maka oleh dasar nyan, uroe nyoe na dua boh cara meununtut keumeurdekaan. Cara seumiki meurdehka, maka bansa keudroe uroe nyoe harôh ambil alih peusoalan Aceh uroe nyoe, yaitu menyatakan sikap deungon teugas bahwa bansa Aceh hana siap udeb di dalam huköm peunjajahan. Nyoe kheueh nyang tareuncanakan di tanyoe uroe nyoe. Untuk peurot, untuk tapeugöt DCRR, Duta Sentral Revolusi. Nyoe mandum elemen na lam Duta Sentral Revolusi Rakyat nyoe. Na teuntra, na ulama, na mahasiswa, na panglima-panglima nyang gagah-gagah barokon, panglima wilayah, panglima sagoe nyang ka teubeuntuk, nyang uroe nyoe hana lé beudé, nyang uroe nyoe ka dibubarkan, nyang uroe nyoe ka disut iluweue lé Peuté Si Malik. Beudôh keulayi uroe nyoe. Peusapat droe dalam keukuatan rakyat, yaitu revolusi rakyat. Nyoe cara untuk geutanyoe pike merdeka. Selain cara untuk ramat beudé, tamuprang deungon beudé, nyoe na cara nyang saboh teuk adalah keukuatan rakyat, syedara-syedara lôn. Nyoe lôn peutrang seucara teubuka. Hana peusoalan, karena rakyat adalah punya hak berbicara, karena rakyat punya hak menentukan sikap. Nyoe keuh dilindungi oleh hukum internasional. Syedara-syedara lôn, meunyoe rakyat ka memang ka setuju deungon NKRI, sampaikan. Berarti ka keu abéh. Teuntée lôn sangat lôn yakinkan bansa Aceh mandum hana siap NKRI. Keucuali peungkhianat-peungkhianat nyan nyang ka mangat-mangat nyan keuh uroe nyoe hana meuwakili awaknyan. Karena tanpa rakyat, awaknyan hana. Tanpa rakyat, partai politik hana. Tanpa rakyat, DPRA, DPRK hana. Nyan mandum karena na rakyat. Negara sekalipun tanpa rakyat hana. Maka ketika uroe nyoe rakyat hana setuju lé cara otonomi, cara MoU Helsinki, maka sah bahwa rakyat uroe nyoe hana lé ingin saboh otonomi nyan. Maka uroe nyoe peue nyang geuinginkan rakyat? Lakukan gerakan bersama. Hanjeuet gerakan kelompok-kelompok. Maka nyan hanya kepentingan kelompok. Maka dasar nyoe keuh lôn serukan bak droeneuh mandum. Pat mantong droeneuh tinggai luwa nanggroe. Meunyoe meurasa droeneuh bansa Aceh nyang ka sabe-sabe lôn peugah. Meunyoe bansa Aceh han akan jitem jeuet keu lamiet, nyan jiwa bansa Aceh. 24 jeuem siap berbicara tentang Aceh. 24 jeuem siap berbuat sesuatu tentang Aceh. Nyan bansa Aceh adalah selalu menuntut merdeka. Kecuali bék peugah droe lé bansa Aceh. Peugah ju bansa-bansa Jawa, bansa Sunda, bansa Medan, bansa, peugah ju suku-suku nyan. Karena meunyoe suku Aceh, meunyoe bansa Aceh, meunyoe ureuëng Aceh, sagai-sagai han geuteurimong untuk jeuet sibagai lamiet. Maka uroe nyoe, nyan pat jeuet neutanda. Meunyoe tageurakkan keukuatan rakyat han geutem lé meusaboh bansa Aceh, berarti bansa Aceh nyoe kon lé bansa Aceh nyang seusunggoh jih, tapi ka jeuet keu bansa-bansa laén, ka jeuet keu suku-suku laén tinggai di Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh syedara-syedara lôn. Geutarkan jiwa bak ureuëng Aceh. Hanjeuet ureuëng Aceh jak deungoe peurintah, hanjeuet ureuëng Aceh jeuet lagée lumo, lagée kaméng, lagée iték kheun lé wali. Jeuet lagée gob rôn ho keudeh rôn. Deungoe ju disok bak idong jeuet cit. Nyoe kon karakter bansa Aceh, syedara-syedara lôn nyang peureulée neupaham di ureuëng droeneuh nyoe. Maka di dalam momen 12 thon wafeuet almarhum Teungku Hasan di Tiro, dan takirém doa meusigoe keupada para pahlawan peujuang-peujuang prang nyang gagah-gagah lagoena, nyang ka geupeubuktikan droe geusiap geupeuhabéh nyawöng lagée sumpah keutika bansa teruskan. Tapi ka jeuet nyoe, nyan keuh pada inti jih, uroe nyoe, lôn meurasa droe keu ureuëng Aceh. Maka lôn 24 jeuem kupeugah teuntang Aceh. Nyoe karakter lôn, nyoe keuh ureuëng Aceh nyang seusunggoh jih. Han tatem sagai-sagai seungab. Nyoe harôh neupaham. Nyoe soe lom tacok nyoe. Bansa Aceh. Ban cara tacok bansa Aceh. Hai teubiet Teungku bansa Aceh, neu-add keunoe bak lôn beuh, neu-add bak lôn. Jadi Muzamir Idris. Jadi nyang keumeunan, nyang fokus uroe nyoe lôn diskusi, lôn pakat diskusi bahwa uroe nyoe geutanyoe sesuai dengan judul saya, Beutôi taduek pakat ateueh nan rakyat. Ateueh nan rakyat nyan mandum rakyat. Ban. Mandum rakyat nyang meurasa droe bansa Aceh, jak taduek pakat. Jak taduek pakat. Karena ureuëng Aceh nyoe cit lagée nyoe. Meunyoe bak beujuang, siap. Tapi, meunyoe kon ureuëng Aceh hana siap. Ha, maka jih lôn kadang-kadang hireuen. Seandai jih jeuet lôn tuka, jeuet keu bansa laén, bah jeuet keu bansa laén lagée ureuëng-ureuëng nyang ka siap hana peugah-peugah lé teuntang peujuangan. Tapeugah di bansa Jawa, bansa Sunda. Tapi darah di bansa Aceh kiban cara tarubah jeuet keu bansa laén. Hah? Teunyata ureuëng nyoe na ureuëng-ureuëng Aceh nyang ka geureubah darah sang dum nyoe. Hana lé geupike merdeka. Hana lé geuseulamatkan tanoh ié. Nyoe nyang jeuet meusalah, syedara. Jadi ureuëng Aceh hana geuseungab, nyan dub ka dikeureujain kheun awak nyoe. Nyan dub ka ipeulaku di Aceh, hasil alam meulimpah ruah rakyat gasien. Ha, ék lôn teurimong syedara-syedara lôn. Harus musti jih taureueh keudroe akan na keumakmuran, na keuseujahteuraan keutika ka tajalankan huköm droe. Hana lé beundera meucampu-campu inan, beundera bintang buleuen, tok bintang buleuen di sinan saboh. Deungon tajalankan sistem neugara droe. Uroe nyoe kajak peucampu-campu huköm. Peue pane beutôi nyan. Jadi bagi awaknyan, nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang ka ituka darah. Atau memang kon dituka cit darah-darah Panglima Tibang. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka lôn himbau keupada droen mandum nyang meurasa droen ureuëng Aceh, tumpol su putôh-putôh. Nyoe kiban ceuba teuma siaran langsung tapakai, hana langsung berhadapan lam ruang, sigoe-goe göt, kadang-kadang hana göt teutumpol. Tapi kiban teupeugöt teuma deungon na program siaran langsung tatap-tatap muka, walaupun jarak jiôh, walaupun hana that paih, tapi neupahami bahwa geutanyoe uroe nyoe takeurahkan bansa Aceh nyang meudarah Aceh mantong. Nyang meudarah Aceh nyang beutôi-beutôi droe ureuëng Aceh, ci meusapat droe lé sigoe bak 6 uroe raya. Ha, deungon catatan untuk kirém nan, pamaju jeuet keu duta, kirém numéro telepon, mandum ka lheueh lôn jok numéro telepon, sinan bék na alasan sapeue-sapeue. Nyoe peureulée beutôi darah ureuëng Aceh, baik nyang dari link Yusra Habib nyang na tinggai lam nanggroe nyan, peue na sidroe, peue na 1000 droe, gabong, gabong ilée. Hana peue ba, hana peue ilée peugah-peugah Yusra Habib. Peugah teuma rakyat ilée. Karena nyang po Aceh nyoe rakyat, kon po keulompok. Meunan cit dari Gurée Rahman nyang geupeugah droe na ramé si inoe, aci buktikan duek rapat lé sinoe sigoe sibagai rakyat. Karena watée neupeujuangkan di uroe nyoe, meunyoe hana rakyat, keusoe keu neupeujuangkan? Keusoe? Maka nyoe peubuktikan rakyat ilée. Nyan saboh syarat jeuet keu neugara. Meunyoe rakyat ka na, berarti neugara ka na syarat saboh ilée. Ha, lheueh nyan na nyang laén, na bahasa, na aturan, na sistem, na saboh sistem neugara, nyan ka jeuet sibagai syarat jeuet keu saboh neugara. Nyan cara pike merdeka. Meunyoe ureuëng droe di luwa nanggroe neupeugah droe neupeutinggi peumimpin rayeuk, seumeuntara rakyat uroe nyoe hana taturi nyang toh rakyat droeneuh, kiban cara? Ha, maka uroe nyoe, meunyoe meurasa ureuëng droeneuh ka jeuet keu peumimpin rayeuk inan, serukan bak 6 uroe raya berhadapan sesama rakyat, peutrang mupakat peue nyang tapeubuet. Bék sampai meukelompok-kelompok lé. Kelompok beusiribée boh kelompok. Beumeujuta organisasi jeuet. Tapi mandum organisasi nyang pike merdeka dan bersatu. Saboh misi, saboh tujuan, yaitu kedaulatan. Nyan. Bék sesama nyang pike merdeka karu. Pake han tem duek sama-sama. Kiban cara keuneuk perjuangkan deungon tamita dukungan bak negara laén? Ha? Sama-sama droe di luwa nanggroe han tatem meugot-got. Meunan cit nyang gurée apa kheun Musana Tiro, nyang ka na garéh dari keturunan Tiro, pakon han tameuikot-ikot laju. Sementara uroe nyoe nyang ka teugas, nyang ka jeulaih, nyang sesuai lagée peue nyang geutinggai lé Wali Teungku Hasan di Tiro dua boh peukara, geupeugét sistem pike Aceh Merdeka, yaitu deungon sistem negara. Cara pike merdeka adalah geupeugét organisasi ASF di luwa nanggroe untuk peutumbus droe bak internasional. Nyan kheueh ASF. ASF mantong na inoe. Nyan adalah saboh organisasi hana ka laén. Hanjeuet tasampaikan nyang laén. Kecuali Aceh Sumatra Nation Liberation Front. Berarti nyan Aceh merdeka nyang jeulaih-jeulaih nyan. Hana laén. Meunyoe tapeugöt TAM peue nyan? Tentera Aceh Merdeka. Meunyoe hana sistem negara, kiban cara tapeugöt nyan? Nyan tapeugah PNAD, peue nyan PNAD? P peue nyan? Perdana peue? PN, Nasional Aceh Merdeka, peue nyan? Pemerintah Darussalam Aceh peue? PNAD, Darussalam, nyan mantong-mantong hék. Hana tateupeue. Ha, jadi arti jih nyoe saboh kendala. Meunyoe ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe hana tem meugot ngon rakyat, hana tem peusaboh droe ngon rakyat, sapeue hana tatu'oh peugot. Jadi, nyang dipike keulompok-keulompok. Maka dasar nyoe kheueh, untuk tahilangkan mindset main keulompok, maka tapeusatukan bansa dilée dalam keutuan di CRL. Maka jeuet keutika rakyat ka meusaboh, barangkapeue jeuet tamupakat. Keutika rakyat han item lé, barangkapeue neupeubuet idéh hana mungken. Nyoe peureulée, maka nyoe kheueh peureulée tabi penerangan-penerangan, meunyoe bansa Aceh sibagai darah Aceh, hana mungken han geutem lé. Nyoe kheueh peureulée ureuëng taduek pakat kiban cara tapeubuet teuntang Aceh nyoe. Nyang sangat peunteng revolusi rakyat nyoe adalah tahentikan dilée sistem-sistem pengkhianat nyang peukong daripada hukum penjajah di Aceh. Nyan ka lôn tamong Teungku Azhar. Nyang jadi meunyoe neutamong ureuëng droeneuh nyang lagée Teungku Azhar, geu-add, karena lôn hana lôn tu'oh seutôt-seutôt, hana muphom. Ha, jadi nyang lagée Teungku Azhar geulakée bak lôn, lôn teurimong. Ha, karena meunyoe lôn seutôt keu nyan, kadang hana lôn teumé. Ha, jadi silakan tamong Teungku Azhar kru seumangat. Dan kepada syedara-syedara lôn Muhammad RJ yang sabe aktif sedang menonton. Ha, jadi kemudian Pak Wayan sedang menonton cit. Murhaban sedang menonton cit. Jroh gurée Teungku Azhar di Batée Iliek, droeneuh dinoe ka sajan siaran langsung Syekh Qigam. Dan bunoe ka lheueh lôn buka mukadimah untuk peuingat wafatnya. Dan taingat kepada para syuhada nyang ka awai geutinggai maupun nyang baru tinggai geutanyoe. Jadi, nyang ka lôn sampaikan. Cuman tatamong yue langsung kepada reuncana geutanyoe nyang keuneuk peuduek revolusi rakyat nyoe, solusi untuk pike merdeka. Bahwa uroe nyoe geutanyoe harôh meusaboh droe. Nyan Teungku Mustawali meunan cit ka karena terbatas peuet droe. Ha, jadi jroh Teungku Azhar neupeuturi droe, walaupun le that ureuëng ka turi droeneuh, tapi tetap neusampaikan peue-peue nyang jeuet neusampaikan sesuai dengan judul Lanjutkan Kembali Perjuangan Sinambong Indatu, Solusi Revolusi Rakyat. Nyang phon adalah hul ke-12 thon wafat almarhum Teungku Hasan di Tiro dan lanjutkan kembali berjuang Sinambong Indatu, Solusi Revolusi Rakyat. Nyan keuh judul. Oke, Teungku Azhar, silakan watée dan mik kamoe serahkan bak droeneuh dan na sidroe teuk Teungku Mustawali nyang dari lintas barat, nyang sabe aktif dan sabe ikut seumike dan ingin peubuet bersama-sama tentang revolusi rakyat. Oke, lanjut Teungku Azhar. Terima kasih kepada Teungku Teku. Na deuh su keunan? Hana su lom. Bak lôn deuh. Bak Teungku Mustawali deuh? Na deuh, deuh. Mungkin payah lôn seutôt tu, ya, bak deuh. Ka deuh Teungku Syeki? Na deuh su bak Teungku Syeki? Ubit that su, tapi bak mungkin meunyoe i luwa göt, kadang-kadang bak lôn hana göt, bak ureuëng laén deungoe göt, tapi su na. Nah. Kiban Teungku Mustawali na ubit su na? Bak lôn gét that, trang, trang su. Gét, terima kasih, sigoe teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Puji syukur kehadirat Allah, selawat dan salam kepada junjungan geutanyoe, Baginda Rasulullah, kemudian kepada keluarga, sahabat, tabi tabi'in, ulama tabi'in, ulama mutaakhirin, ulama ahli billah, doa geutanyoe kepada ulama-ulama nyang mantong geupeumiké kepada keuneubah daripada Rasulullah, meulasi daripada keuneubah wali-wali geutanyoe, ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Penghormatan yaitu pada Gen Islam Independen, kemudian kata-kata penghormatan kepada rakan-rakan nyang ka bergabung, yaitu na Teungku Musa. Kemudian penghormatan cit kepada seluruh hadirin nyang ka nonton video live nyoe, kepada seluruh bangsa dan kaum lôn nyang na bansigom donya, baik di Aceh ataupun di luwa Aceh. Uroe nyoe momentum wali paduka nyang mulia Al-Mukarram nyang ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, nyang geutanyoe peringati tieb-tieb thon. Nyoe bék seukeudar seremonial. Bék seukeudar seremonial. Ya, kumpul, foto, selfie-selfie, lian woe lé pu ka hon, nyan bék meunan. Uroe nyoe nyang peureulée lé geutanyoe adalah putra nyang ka geukeubah lé wali. Nyoe nyang paleng peunteng. Uroe nyoe na meurasa berdusta tanyoe. Tanyoe bék sampai menjadi ureuëng nyang munafik bagi droe keudroe. Bék naif tanyoe. Seubeuna jih uroe nyoe momentum deungon taperingatinya 12 thon ka neuwoe bak Allah Taala wali neugara Aceh, nyoe adalah putra itu nyang ka geukeubah uroe nyoe. Nyoe na taperjuangkan uroe nyoe, peue memang geutanyoe tacah-cah talheueh-lheueh ideologi nyang ka geukeubah nyan. Ban rayeuk, cita-cita gobnyan nyang gohlom teutukan sampoe uroe nyoe. Nyoe nyang harôh tasambong. Bék seukeudar hanya lé geutanyoe uroe nyoe peugah catatan. Ya, bak kubu wali nyoe kon ureuëng keuneuk meucukon rahmat nyang mengalir keu wali geutanyoe. Tapi putra cit malah keusengsaraan nyang tatamah lé geutanyoe keunan. Tajak hi-hi, tajak ha-ha keunan bak kubu wali. Nyoe nyang peureulée taingat lé geutanyoe. Bék sampai geutanyoe ureuëng nyang munafik keupada bangsa dan neugara teuh, dan keupada wali-wali teuh, dan keupada pahlawan-pahlawan nyang ka geubeujuang sireutôh sikureueng ploh thon, malah meureutôh-reutôh thon. Kiban ureuëng Aceh geupeutheun Malaya nyan. Na ithée uroe nyoe bangsa Malaya nyan, Malaysia nyan, na ituri ureuëng Aceh uroe nyoe. Na ibi watée trok geutanyoe, na ipeumulia, padahai kan pai trok bak gaki geutanyoe payah icom nyang Malaya. Rab 1000 thon. Rab saboh abad. Rab 100 thon, rab saboh abad geutanyoe uroe nyoe. Dit na syahid ulama-ulama Aceh bak geupeutheun Islam inan bak nanggroe Malaysia nyan. Teutapi bukti jih peue atra? Watée geupeugah lé wali uroe jih, geupeugah pergerakan, na ureuëng geutanyoe payah iplueng keunan, malah jih jak peudeuek jalan, empat cok droe pih. Nyoe sifeuet munafik. Hana balah budi, hana thée kuntong. Lagée Belanda nyan. Lheueh tapeuleueh jih daripada cengkraman Spanyol, 171 thon kemudian kirém surat ultimatum pakat muprang ureuëng Aceh. Uih lah bangsa lagée nyan. Pat meuadab. Nyoe nyang payah tateumiké lé geutanyoe bansa Aceh deungon momen 12 thon ka geuwoe bali bak Allah Taala. Bék jak peugah-peugah bansa Belanda nyan bansa madab. Dua nyoe, meunyoe memang jih bansa madab jak keunoe u Aceh, selesaikan masalah Aceh. Peue salah kée ureuëng Aceh uroe nyoe sehingga ka lagée nyoe keujadian? Uroe jih ka meugadée bak kée, ka meungemis bak kée, kayue peumeurdeka droe keuh, kayue akui droe keuh neugara nyang berdaulat. Uroe nyoe lheueh diilanya bansa geutanyoe, droe teuh ureuëng Aceh sendiri nyang jak bak kubu wali hana tathèe keuntông, hana tateupeue droe teuh. Nurani nyang berbicara balagoe. Nyoe meunyoe bansa Aceh mantong meupaku gadoh lalée ngon cit lalée ngon laloe bak jalan, meuhaha meuhihi, bagaimana Aceh ke depan? Na tateupeue lé geutanyoe abéh ka asoe bumoe icok. Méuh geutanyoe icok, minyeuk geutanyoe icok. Nyoe beutateupeue lé geutanyoe. Meunyoe kon droe teuh hana mungken gob. Meunyoe kon ié leuhop. Hana mungken gob jak peugleh rumoh geutanyoe, jak peugah rumoh geutanyoe, jak cék rumoh geutanyoe meunyoe droe teuh gadoh tawa tuboh. Mari deungon momen nyoe ka 12 thon wali geuwoe bak Allah takalon. Apa yang terjadi? Meunyoe kon ka maté rasa nyang geupeugah lé wali nyoe, jak payah jak meurunoe keulayi rasa. Peue nyang geupeugah lé wali nyoe? Nyoe nyang payah uroe nyoe taevaluasi lé geutanyoe. Nyang payah tapeuriksa, takoreksi balek. Oh, inoe miscommunication. Oh, inoe keusalahpahaman. Oh, inoe nyang jeuet keu rintangan dan hambatan. Tapi na hata nyan, kiban geupeugah lé wali jameun lheueh Belanda watée iwoe. Van Sumik keudeh Belanda bék kapeugah-peugah kée ureuëng taklok nanggroe Aceh. Nanggroe Aceh nyan han ék tapeutaklok, ék tapeumaté bansa boh. Neugara Aceh nyan, mandum ureuëng Aceh ék tapoh lé geutanyoe, teutapi han ék tajajah awak Aceh nyan. Nyan ikheun. Tapi putra, pengkhianatan yang terjadi. Sampai uroe nyoe pengkhianat dan pengkhianat. Peue jeuet tapeubiyeu, peue takalon mantong. Itu bah cit di Tiro. Itu bah cit di Tiro. Lheueh nyan ijak keunoe jak kalon. Kiban meunyoe ka maté cit di Tiro. Meunyoe kheun awaknyan maté, meunyoe kheun geutanyoe syahid. Peu kheueh mantong awaknyan na power? Sayang that teungoh Teungku sampai Azhar. Silakan neupeugah haba dang-dang geutamong lom Teungku Azhar. Ya, göt jroh. Terima kasih, apa nakheun, pimpinan. Luar biasa. Kanal. Lanjut ju, Teungku Azhar. Luar biasa, Musa Wali. Watée taneuk peugah nyang keu lagée nyoe. Mantong posisi bergabung. Jadi nyoe nyang taneuk peugah. Ikirém. Snok hok nyoe jak kalon bang. Putra nyang geukeubah lé wali. Geupeugah lé wali, hai. Saboh syahid. Meunyoe kheun awak nyoe, mati satu, tumbuh 1000. Uroe nyoe bak tanggai 4 Desember, geudeklarasi di Gunong Halimon lé Paduka Yang Mulia. Uroe nyoe Paduka Mulia ka geuwoe bak Allah. Tetapi sigohlom geuwoe bak Allah kiban geupeugah. Uroe nyoe ka tasambong lé geutanyoe. Singoh watée hana lôn akan ibeudôh Teungku Hasan di Tiro nyang laén-laén meuribée, bahkan meujuta. Jadi toh seumangat peujuangan geutanyoe ureuëng Aceh nyang mulia nyoe. Nyoe momen-momen lagée nyoe Teungku Syeki. Uroe nyoe lôn surukan keupada seuluruh bansa lôn, seuluruh kawöm lôn nyang na bansigom donya, mari geutanyoe beusatu. Mari geutanyoe tawoe di dalam ideologi nyang ka geukeubah lé Paduka Yang Mulia. Apalagi nyoe Teungku Syeki lôn deungoe na geupeugah acara eunteuk bak 6 uroe raya. Mari taduek deh. Keupada ureuëng chik lôn di peungasingan, bék neupeugét kotak bansa Aceh nyoe. Bék neupeugét keulompok. Mari beusatu. Ban sigom donya tanyoe. Karena apakah? Bersatu kita kuat. Meunyoe geutanyoe ka ramé, geutanyoe ka beuhe. Meunyoe le ka beuhe, meunyoe ramé ka kuat. Jadi meunyoe Teungku Syeki jak sidroe, pane na lé beureukat Teungku Syeki, le lah. Akhirnya geubeudôh Teungku Musa Wali, geujak Teungku Musa Wali, giti bak Ureuëng Geulinyueng, habéh Teungku Musa Wali ni, beudôh ureuëng laén. Habéh Teungku. Han jalan tu. Jadi oleh karena itu nyoe lagée geupeugah lé Teungku Presiden nyoe. Woe bersatu, peue jeuet tapeugét untuk masa depan kiban cara tabangon Aceh nyoe. Beu-iwoe lagée indatu geutanyoe jameun. Karena beutateupeue lé geutanyoe bansa Aceh bansigom donya. Aneuëk-aneuëk lôn, beutateupeue bansa Aceh nyoe adalah saboh neugara adidaya, saboh neugara superpower nomor 4 ateueh rhueng donya. Tetapi karena kemunafikan, karena kepercayaan, tanyoe ureuëng Aceh nyoe cit ureuëng geumaséh. Tapeucaya keu ureuëng meunan-meunan. Meuteujadi teuk pang tibang, peungkhianat. Nyan ka ureuëng Aceh nyan, ureuëng India. Meunyoe ureuëng India tidak bisa terima, ya aku kubu epai panglima kah epai. Ka peugah bak jih, biar ka peumalée-malée bansa India. Lheueh geucok ureuëng India lé Raja Aceh, geupeugah kajak keudeh kapuwoe seunjata keunoe kon jak meunyeurah bak Beulanda, jak peugah han ék taprang Beulanda. Ka geupeuet seulok. Nyoe meunyoe beungéh keu ureuëng India, kawoe keudeh ka aku jeurat ideh, ideh ka teunak, ka teunak lé. Kon ureuëng Aceh, ureuëng Aceh hana lagée nyan. Nyoe kheueh nyang peureulée lé geutanyoe. Geutanyoe nyoe bék terkontaminasi. Bék sampai kon lheueh idrom, lheueh ipoh geutanyoe, ipoh geutanyoe, ipoh ma geutanyoe, ipoh yah geutanyoe. Nyan ijak imé saka 2 kilo ka gét that jih, lheueh ikrok hasil bumoe geutanyoe, lheueh nyan ijok péng BLT BO ka gét that jih. Beumuphom nyan. Bék hék tapeugah haba-haba thot. Bék su lagée su Teungku Presiden nyoe bék na anggab angén jak raga pré. Bék meunan, bék hana neuboh yum. Kiban ka geupeugah. Jadi rukung-rukung geuh. Peue na neujak bloe ie lé ureuëng droe, peue na neujok rukok lé ureuëng droe, tapi hana, pakon? Spirit perjuangan. Nyang ideologi nyang ka geutanom lé Paduka Yang Mulia udeb di dalam sanubari geuh nyan. Tameudoa keupada Teungku Presiden. Beuseulamat iman donya akhirat. Beuék geubuka jalan untuk bansa nyoe, baik di luwa atau baik di dalam ataupun di luwa nanggroe. Mari mandum-mandum geutanyoe tameusaboh. Uroe nyoe, mari taduek uroe nyoe. Oh, droeneuh hana mungken lé neubeudôh meuteue, han ék lé neujak. Tapi pikeran na, neubi pikeran. Oh, lôn hana pikeran bak lôn, hana teunaga, tapi péng nyang na bak lôn. Neujok péng. Kita bisa membantu melalui pikiran. Kita bisa membantu melalui tenaga, melalui materi. Kita bisa membantu. Neumeudoa hana tem. Neumeugabong hana tem, neudukong hana tem, neubi pikeran hana tem, teunaga pih hana tem, péng pih hana tem, neumeudoa pih hana tem. Neuiem droeneuh mantong, bék neupeubrok-peubrok. Ka hana tem dukong neupeubrok lom. Nyoe singoh kualat droeneuh, teumeureuka droeneuh, durhaka droeneuh. Bak neujak lé moto. Bék sampai droeneuh buet nyang suci nyoe, tinggai teuha tanoh blub dalam. Nyoe hati-hati. Nyoe lôn peuingat kali. Jadi uroe nyoe, oh na keusalahan putra kah beureumpok langsong. Nomor HP na geutuléh inan. Peue nyang ingin neutanyong, neutanyong. Bék neudeungoe gob peugah. Ya, itanyoe bék deungoe bak radio migo. Hana lôn deungoe meunoe-meunoe kiban beutôi Teungku. Meuseu beutôi peue alasan jih. Uroe nyoe geutanyoe hana tatu'oh politik, politik nyoe hana lagée deuh. Politik uroe nyoe peubrok gob. Uroe nyoe pakon saling sikat, saling sikut. Uroe nyoe bék na bak bansa lôn mental-mental kan, mental-mental hipokrit. Watèe tayue jak ukeue toh beuntot, watèe tapeuduek likot cit gatéh nyoe bèk na bak ureueng tanyoe. Malèe teuh indatu geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, ha? Até meurumpok teungoh malèe teuh meusese lam kawan. Udép nyoe cuma 40 thon sagai. Hana trép taudép. Bèk taboh-boh gada. Nyoe nyang peureulèe tapeurtimbangkan. Ét noe mantong ilèe Teungku Syeki, panyang lom nyang ingin lôn sampaikan Teungku Syeki, teutapi ka hana mungken lôn mantong nyang peugah haba, nyoe pat na rakan geutanyoe Teungku Mustawali dari Aceh Selatan kan. Göt lôn pulang keu Teungku Presiden. Jroh subhanallah, sangat luar biasa pencerahan dan penerangan-penerangan yang menyangkut dengan ideologi yang sesungguhnya bangsa Aceh yang ka melekat dari ayunan, malah dari kandungan ka geupruh di ureueng-ureueng syiek tanyoe sebagai bangsa yang patriot, sebagai bangsa yang han geutem sagai-sagai geutitip bak aneuk jeuet keu peunjajah, jeuet keu pengkhianat, jeuet teurimong daripada hukum-hukum penjajah, dan geutitip bak aneuk dari kandungan geupruh beujeuet keu aneuk peujuang yang memperjuangkan hak-hak udép sebagai bangsa dan geupeujuang untuk membela agama dan geubela kedaulatan. Nyan keuh ciri-ciri bangsa Aceh. Maka ketika bangsa Aceh uroe nyoe hana geubeugerak lagèe peue nyang ka geusampaikan lé Teungku Azhar, nyan payah neuwoe rumoh nak tanyong soe droeneuh seubeutôi. Peue nyoe keuturonan Aceh? Peue kon? Meunyoe droeneuh peugah keuturonan Aceh, beudôh meusapat droe nyoe. Tasatukan barisan untuk tasampai darah Aceh nyoe adalah saboh darah nyang han geuteurimong udép di penjajahan dan han geuteurimong saboh-saboh pengkhianatan ateueh bangsa. Oke, lanjut oleh Teungku Mustawali dari Lintas Barat. Jadi semoga mewakili gobnyan beri deungoe untuk Lintas Barat, semoga geutanyoe hana tapeubeda-beda, Lintas Barat, Lintas Timu, Lintas Teungoh, nyan adalah bangsa Aceh. Kecuali nyang mengkhianati perjuangan, nyan payah yue woe bak rumoh. Meunyoe neumantong udép yah ngon ma tanyong, pakon lôn lagèe nyoe hana teugerak sagai até goe ma, yah? Peue kon ureueng Aceh lôn? Peue atoe-atoe hana meunikah droeneuh watèe awai? Sampai lôn jeuet lagèe nyoe. Göt, lanjut Teungku Mustawali. Göt, jroh. Terima kasih Yang Mulia Presiden. Cit sangat luar biasa ka lheueh lôn deungoe pencerahan daripada Yang Mulia Teungku Azhar. Jadi semoga meumandum rakyat terketuk hati untuk membuka wawasan dalam gerakan nyoe. Arti jih bèk sampai tanyoe lalo deungon keadaan-keadaan dikarenakan tanyoe jinoe nyoe gohlom tanyoe teumé hasil lom daripada perjuangan awai. Jadi masa jinoe nyoe watèe jih tanyoe nyoe untuk tapeusaboh droe, baik pun nyan agam, baik pun nyang inong, dipat mantong jinoe tanyoe beurada, nakeuh nyoe keunyoe salah saboh pintoe nyang ka teuhah untuk tanyoe lanjutkan keumbali peue nyang ka geuamanah lé wali. Dan insya Allah, di dalam gerakan kali nyoe, semoga tanyoe meumandum geuridai oleh Allah Subhanahu wa Taala, geubri tanyoe keuseuhatan, baik pun rohani, keuseuhatan jasmani. Jadi maka jih, bagi lôn pribadi, lôn bri himbauan keupada seuluruh bansa Aceh, baik pun nyang na di luwa ataupun nyang di dalam, nyang teungeut ka jeuet tabeudôh, ka jeuet tabeudôh. Jadi, teuingat lôn saboh kata-kata daripada Yang Mulia Teungku Azhar bunoe, bahwa bèk tanyoe peulalé droe bak cit. Bèk tanyoe peulalé droe bak cit. Lawét nyoe memang di Aceh memang sangat luar biasa masalah cit. Ha? Jadi lôn hana malèe lôn peugah, sampai keluarga droe termasuk terlibat deungon cit-cit. Tapi insya Allah, ka lheueh jeuet tasadarkan keumbali, jinoe insya Allah ka mulai beurubah. Jadi talakée rakan-rakan laén pih ngon-ngon laén meumandum peugadôh ata nyan, karena nyan gohlom teuntée menguntungkan bagi droe teuh. Dan bahkan nyan adalah berupa judi. Judi nyang memang hana mungken ék tapeujak seulama-lama jih. Hana mungken tapeurunoe keu aneuëk tanyoe nyang atra-atra lagée nyan nyan. Nyang penting, nyang peureulée tapeudong di Aceh nyoe nakeuh syariat Islam. Sesuai menurut jameun semenjak daripada nenek moyang tanyoe uroe jih. Nyan keuh nyan nyang peureulée tanyoe jaga di Aceh nyang seubeuna jih. Jadi jinoe lawét nyoe le that undang-undang huköm syariat Islam di Aceh seakan-akan deungon secara bacut-bacut dipeugadôh, deungon tidak secara langsung dipeugadôh. Contoh-contoh jih ka leumah nyata daripada pihak Jakarta nyan, ateueh nan pemerintah Indonesia ka jelas-jelas tanyoe dibuktikan oleh awaknyan nyang bahwasanya keumusoh oleh peunakheun, pejabat-pejabat ataupun pemerintah Indonesia. Ka leumah, ka teubukti. Jadi jinoe meunan cit tanyoe sebagai bansa Aceh. Bék lalo tanyoe, bék lalo. Nyang bahwa saji tanyoe na mantong na di luwa mantong pih jinoe lé awaknyan, akan dicu lé awaknyan oleh bansa Jawa nyan. Contoh jinoe lôn peugah, ka miris tadeungoe dari pihak Kementerian Agama ka mulai dilobi-lobi keudeh u Arab Saudi, u Meukah keudeh untuk dikelola lé awaknyan tanoh wakaf dari Aceh nyang na hotel peuet boh di Arab akan dikelola oleh awaknyan. Peue tujuan awaknyan nyan? Meunyoe bukon keuneuk direbut, ingin direbut kekuasaan, ingin dikuasai awaknyan. Nyan. Jadi mantong tapeuem droe lagée nyan. Insya Allah jinoe nyoe apabila tanyoe dak umroh, taék haji, mantong na teumpat tanyoe duek di sideh. Mantong na teumpat tatinggai di sideh. Bahkan woe tanyoe dari umroh atau haji, na mantong oleh-oleh jih tapuwoe dari sinan. Dari péng, peunakheun, tanah wakaf nyan. Jadi oleh karena nyan, lôn himbau mandum, bak rakan-rakan mandum, bék sampai tanyoe leungah, bék sampai tanyoe lalée, bék terlena tanyoe deungon chip, deungon hal-hal laén. Bék tanyoe dipeulalo oleh pengkhianat-pengkhianat nyang kana di Banda Aceh atau di Aceh khusus jih. Bék tanyoe lalo, bék sampai dipeuleumah péng mirah tanyoe ka tatuwoe perjuangan. Bék dipeuleumah deungon sabab si ôn ija krông ka tuwoe tanyoe ngon nyang ka kurban-kurban baroesa. Bék sampai tanyoe lalo ngon nyan, bék sampai tanyoe dipeulalo-lalo ngon nyan. Jadi daripada pemerintah Jawa nyan cit ka dipeulalo, sengaja dipeulalo. Tujuan jih keupeue? Untuk dipeugadôh saboh-saboh peujuang-peujuang nyang ka tuha-tuha nyoe beuhabéh meuninggai mandum. Jadi singoh hana lé soe gugat, nyan tujuan awaknyan nyang seubeuna jih. Maka jipeulalo-lalo. Oleh sabab teuk, memang perjanjian-perjanjian nyang dipeugét nyan bukanlah perjanjian maté. Bukon perjanjian maté. Apabila perjanjian maté, toh pakon tanyoe untuk saboh siôn bendera mantong pih hana dipeuizin oleh jih? Dan keupeue tanyoe lakée izin lom bak jih, sedangkan nyan ka di dalam perjanjian? Nyan pembodohan bak tanyoe. Nyang ka dituléh dalam surat MoU nyan, dalam perjanjian MoU nyan, nyang hanjeuet cuman peugét péng sendiri, peugét paspor sendiri nyang hanjeuet. Nyan sagai. Selain daripada nyan, seluruh jih nyang diperintah daripada pusat Jakarta jeuet ditulak oleh pimpinan tanyoe dari Aceh. Ya, jadi nyan sebenar jih bunyi-bunyi dalam MoU nyan. Tetapi, ilée tapeugah mandum butir-butir MoU nyan untuk dipenuhi sesuai menurut janji nyang ka dijanjikan, sipeue mantong bendera mantong beudé dipeumeu'en. Na manusiawi nyan? Mantong ék tanyoe tunduk keu awaknyan? Subhanallah, luar biasa memang. Apabila mantong ureuëng tunduk bak jahanam-jahanam lagée nyan nyan, memang luar biasa, berarti utak tanyoe nyoe memang beutôi-beutôi ka ék lah. ukeue mata tanyoe. Ka kuar-kuar lagée kamoe nyoe, ka habéh su kamoe di dalam siaran langsung lagée nyoe kamoe ikot deungon presiden independen. Kamoe ikot siaran langsung nyoe tujuan untuk kamoe peuteubiet su kamoe cit, kamoe peuleumah droe kamoe nyang bahwasanya kamoe nyoe hana dalam golongan pengkhianat. Jadi tulông rakan-rakan banmandum, sokong, bi dukungan dan mari tanyoe sama-sama tameusapat kembali untuk tanyoe perjuangkan pakiban nasib bansa Aceh tanyoe nyang ka dizalimi seulama nyoe, ka dikhianati seulama nyoe. Jadi, nyang keunyan mantong sekedar himbauan daripada lôn tuan. Insya Allah, semoga Allah geubri tanyoe meumandum beupanyang umu, mudah rezeki, semoga tanyoe meuteumé tanyoe meusapat pada uroe nyang akan ditentukan. Terima kasih. Meunan mantong ilée Yang Mulia. Jadi, lôn pulang balek bak droen mic. Jroh, nyoe ka sijeuem paih that-that sijeuem, tapi jeuet tatamah bacut teuk hana meudaleh. Karena nyoe tanyoe hana bataih. Taduek siaran langsung nyoe adalah semoga jeuet tatatap muka langsung dengan soe-soe yang mengeluarkan pendapat dan pikiran terhadap rencana geutanyoe untuk taduek pakat rayeuk meusigom donya, semoga bék na lé terpecah-pecah aneuk bansa, baik di dalam maupun di luar nanggroe. Sigohlom lôn lanjut, kru seumangat, Muhammad Yujul Khadir, han buju Teungku. Lheueh nyan Suryati nyoe meubayang kadang-kadang lôn sebut nan mantong bacaan meubayang. Semangat nyoe, Suryati, Eva. Nyoe saudara tanyoe dari Malaysia. Saprijal. Neuhambu laju. Bang Din sedang menonton. Bang Din jempol. Denny Intria, kru seumangat keudroe mandum. Aceh. Memang wajib pengkhianat hanjeuet tinggai di Aceh. Lagée masa maka awaknyan jeuet dimerajalela Korea. Nyan keuh saboh keukuatan nyang wajib tahilangkan di Aceh, baru jeuet talanjutkan perjuangan. Beutôi lagée Teungku Doni Intria. Nyan keuh geutanyoe taduek pakat rayeuk ukeue, seumoga jeuet tameusaboh droe teuh sebagai bansa Aceh nyang beutôi-beutôi meuideologi Aceh Merdeka dan nyang pike seumike keu merdeka. Jadi kon pike untuk tingkat tentang letak tanyoe yub NKRI. Jadi, karena perjuangan nyang Wali deklarasikan 76 nyoe adalah untuk merdeka, kon untuk cok jabatan, cok pangkat bak RI, kon cok partai, nyan mandum kon. Muhammad Hujul Khabir, Hasan Saleh, hana lôn lupa abang membayang. Muzamir Idris, kok jih lôn jamak mandum kru seumangat, peue nyang droen tuléh, eunteuk jeuet ulang lôn keulayi eunteuk, watée ka tatôb, teutap lôn ikuti. Doni Intria, kru seumangat, Safrizal, Ikhwan, Teungku Wan nyang di Banda Aceh, Dek Wan nyang ureuëng sabe-sabe aktif untuk mengikuti, semoga ureuëng-ureuëng droe nyang ka aktif nyoe, Safrizal, Pak Nas, Safrizal, Teungku Azhar nyang na di dalam, Salim Murdani sabe aktif, dan lôn jamak keudroe mandum nyang hana lôn sebut satu persatu, bahwa uroe nyoe saban lôn hôi, lôn kru seumangat keudroe mandum, kru seumangat. Saleuem peumulia lôn keudroe mandum hana keucuali bansa Aceh meusigom donya nyang meurasa droe ureuëng Aceh, keuturonan Aceh, darah Aceh beudôh bak 6 uroe raya uroe nyoe, neudaftar droeneuh, semoga jeuet keu duta, duta nyan adalah pelopor. Keutika pun hana neudaftar jeuet keu duta sekalipun, taharapkan semoga jeuet neukonfirmasi, droeneuh akan neujak, semoga geutanyoe mandum jeuet tadata droe teuh mandum, semoga jelas pekerjaan geutanyoe nyoe adalah pekerjaan untuk talanjutkan perjuangan, kon untuk kepentingan pribadi dan kelompok. Justru nyang ka meukelompok-kelompok nyoe alah jeuet beumeusaboh, maka nyoe keuh momen nyoe tapakek keu Dewan Revolusi Rakyat. Humaira sabe aktif, kru seumangat, dan keu mandum aneuk bansa lôn tatamah nyoe untuk closing mantong. Karena eunteuk geutanyoe teutap tatamong dalam program, maka phon neukirém bak lôn. Buka cit saban lagée nyoe, cuman hana siaran langsung. Jadi di sinan kuat droe. Nyoe alhamdulillah le that duta, lintas barat, lintas timu, hana lintas teungoh, mandum ka meurata. Nyoe tinggai tamaksimalkan bahwa tanggai 6 nyoe wajéb bagi tanyoe untuk tameusaboh droe teuh, baik di luwa nanggroe, Malaysia, Kanada, Denmark, Australia. Nyang domisili Jakarta dan Bandung, neumeurapat droe, keubeutulan lôn mantong di Jakarta. Jeuet taduek pakat di Jakarta ilée untuk tabahas teuntang peusoalan reuncana tapeugöt aksi duek pakat rayeuk meusigom donya, eunteuk akan tateuntukan teumpat. Maka oleh sebab nyan, himbauan Teungku Azhar saban, himbauan Teungku Mustawali saban, dan himbauan lôn pun saban, mari geutanyoe tameusaboh droe teuh, bék na lé beda-beda, tacegah bék na peupeucah lé peue nyang ka dilakukan oleh partai politik nyang ibuat peucah beulah aneuk bansa saboh rumoh jeuet meudawa-dawi gara-gara partai politik. Nyoe bék lé na ideologi nyan. Nyan kon cara seumiké merdeka. Wali geupeugah cara seumiké merdeka adalah peugöt sistem negara droe, ateueh huköm droe. Nyan cara seumiké merdeka. Meunyoe gohlom tateumé nyan, terus berjuang. Terus berjuang, hanjeuet meunyeurah, hanjeuet geutanyoe taikot peurintah gob. Nyan peusan Wali Teungku Hasan di Tiro. Dan oleh geutanyoe-geutanyoe nyang mantong meuseutia nyoe, beudôh uroe nyoe. Keumbangkan peue nyang ka geupeurunoe lé Wali. Nyang ka kureueng tapeuleubeh lé tanyoe. Nyang ka leubeh dari Wali tapeukuat laju lé tanyoe. Nyan meunan cara. Jadi geutanyoe sesuai deungon peue nyang tapeulaku nyoe sesuai deungon keuadaan. Jadi nyoe harôh neupeupham lé ureuëng droeneuh mandum bahwa uroe nyoe nyang kamoe serukan nyoe neukirém numeur telepon, numeur telepon lôn na sinan. Seumoga jeuet tadata. Meunyoe memang hana troh watée, hana watée droeneuh, mungken jiôh di luwa nanggroe, jeuet neukomunikasi, jeuet neubantu peue-peue nyang jeuet neubantu. Nyan inoe tameusaboh droe teuh. Hana cara laén meunyoe kon tapeugöt geurakan rakyat. Kareuna u mandum nyoe na dua boh hai nyang peunteng tabahas. Masalah rakyat. Meunyoe rakyat mantong geuinginkan, meunyoe bansa mantong geuinginkan pike merdeka, maka nyan cara rakyat pun akan bisa tapike merdeka.